Hi, my lovely people. Today is Sunday. I just went out with Obi. Invitation, guys. My city, somebody just opened Africa market today. It's new, though we have a lot of Africa market here, so they invite us since today is the opening of the Africa market, and I decide to patronize. Una know me na, the way I take dey do my thing, I no dey go, me I just waka like that comot. Una know the queen herself. Now I patronize, guys. See the fish I got there. Oh my God. See fish. Is this fish fishing? Yes, now it's fishing. Na me dey run am. See am. See the fish. Very, very big. I know say big, big thing all the way. This is mackerel fish, and this one is merluza. Very, very lovely. So I decided to patronize her for the first time since today is the opening. I didn't just go there to walk about. I went there to do shopping. And this one is pounded yam. And I got these chips for my prince and princesses. And this is bread. And this is oil. I just got some stuff, you know. Guys, look at this plantain. Oh my word. Oh my word. See plantain now. This plantain is giving. See plantain. See plantain. See plantain now. Look at that. Look at that. I mix it. Unripe and ripe ones, guys. Look at it. That's me for you. That's why I take the roll. If you know me, you know the way I do my things. I no be your feta mama. I dey do my thing jejely, jejely. I buy my thing now, waka. Let me and Obi waka. So guys, I just decided to show you guys what I got today, Sunday. It's not a shopping day, oh, but I decided to buy few things. This fish na enter my eye well well. I'm really going to wash my hands thoroughly today. Let me go and stock them inside the freezer. I'm not going to make use of them. Maybe till next weekend or whatever. You understand? Look at that, guys. Is this fish fishy? I love it. Big, big things only. Big, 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 big things. And this plantain is lovely too. You understand? That's what it's supposed to be. If person invites you for something, not just go there. A lot of people will be like, "You say mo come chop." No, no. No be only chop, you still support, because una no know how they take dey roll. Na only mo just go, mo go chop. I think invite us. No, no, I don't do that. Patronize, help each other. Na so this life be. This hand go wash this hand, the other one go wash the other one. You get me? I didn't even say, "Oh, what is she going to buy from me?" No, I have to patronize the husband or wife. Na so it be. You get? All right, my lovely people. See you next on my video. Bye bye.